Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr. Ni jɛn kɛ kɔn diaal. Ku la jɛ raan wä nɛ ŋän wa dhɔra kä Africa. Cäŋ ca ithil English la jiök ji̱ where you from originally. No matter ci cieŋ kä US for how long, doesn't matter kä US. So kä Australia, kä Canada, ba jiök where you from originally. Well, I'm from South Sudan. And South Sudan, ni de kɔn ci kɔ wä bi jiök, yeah, I visit South Sudan, but where, what region? Bi jiök, I'm from Upper Nile region. So in Upper Nile region, I'm from Nuer tribe. So you what tribes? You kula wä ŋä Nuer. This is a good mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Rɛy tëëk kɛ ɣöö ti kɛ gua̱a̱th mi bi thi̱n, kä ti kɛ gua̱a̱th guut dɔ̱ŋ, kä ti kɛ gua̱a̱th gua̱n guut dɔ̱ŋ mi te thi̱n. That's why people fighting for freedom. Dhɔl kɔn nyieny piny kɛ ɣöö bikɛ te gua̱a̱th cieŋä, kä bi manäkiɛn kɛnɛ gua̱näkiɛn bikɛ te dho̱r. Ɛn dhɔl kɔn cikɛ nɛy ti kä raan gɔ̱a̱r, cikɛ nɛy ti kui̱ raan mi lɛrɛ, cikɛ nɛy ti dhɔl ti ɣalä, kɛ dhɔl ci gɔ̱a̱r, kä ŋa̱ckɛ mi lɛrkɛ, thilɛ wä lɛrkɛ South Sudan. Ma tɔ wä lɛrkɛ South Sudan lɛ naath, kɛn ma fäthni kɔn wala cual kɛ commissioner ti kɔn la ma fäthni. Ma tɔ kɛ lɛr, ɛn dhɔl kɔn dee kɛ te lɛnɛ. Ci kɛ dee lɛ te kä wunɛ nɛ kä yɛn kɛ nɔ wä kɛ bi ra loc, wä kɛ bi ra loc kɛ wä raan wä def kɛ wä raan wä piɛth, ma tɔ wä kɛ dhɔr mi gɔaa, ma lɛr naath. Ci ta̱a̱ te kɛ Western world. Dee bun ni kɛ lɛnɛ, dee kɛ ben jɔw yɔw, dee kɛ mi wä kɛ sport, dee wä kɛ sport mi nan wä ni kɛ, dee wä ni kɛ, dee na tekɛ energy, dee kɛ tekɛ energy in gaat kɛ wä ŋun ti lat kɛ kɛn. But kɛ wä dhɔr cam jɛ kui̱ kɛl kɛ te kui̱ kɛl yio̱w kɛ cam karaar, kɛ nyin kɛ ŋar kɛ ŋar, ci dhɔl cikɛ wä nyuur cäŋ, ci lɛ ŋuan nyuur dhɔr ɛ kiɛn. This is how people, lakin nɛy ti nyin ŋuan ca misunderstand, ca explain kɛ wrong kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ nɛr yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, dhɔl kɛ Libya tekɛ ni̱n ɛn te di mɛ, dhɔl Morocco tekɛ ni̱n, ba wä jiɛ kɛn run, ji̱ Uganda ka ni̱n, ji̱ Kenya ka ni̱n, ɛn ji̱ South Sudan bä ka ni̱n bä. Ɛn nɛy ti kɔn ti ni̱n te ni̱n ti jiɛn, ti jiɛn. Ram ti jiɛn bɛ la ram dɔ̱ŋ tɛkɛ mɛ Libya kɛ tɛk mɛ guiyɛ. Yɛn ji̱ US thiaŋ ci na wä länɛ. Kä thiaŋ ci na luny jɔw länɛ. Kä thiaŋ ci na luny jɔw länɛ. Ci na luny jɔw länɛ bä. Kä US kɛnɛ Canada kɛ Australia. Australia ba wakä kɛ kɔm kɛ det mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa. Ci lät kɛ malɛ yɛn, a ban cɛ lät kɛ malɛ, cɛ yɛn nɛr yɛn diaal gua̱th ni kun diaal ca thin. Kä Canada kɛnɛ US. Kuɛ share video dan ko ca bi jɛ nyɛ lɔŋ. Video tɛn iri bi bä ruac thin. Ti tekɛ message ni bä, ram mi tekɛ message. Then bɛ dun bɛ pass, bɛ la na, kä ram mi gui rɔɔdɛ ciɛ dɛ na cum. And then bɛ ben, bɛ na bi cum. Ji̱ Bentiu ŋotdɛ, kärɛ na ba kä kɛ, ba kɔn ku lat news ti kɔn in accurate information. Ŋän mi kä accurate information mi kɛ bɛ la lat ni wä ci duɔ tuɔ, but detail kɛ thil kɛ ŋä gɔaa, cɛ bi mɛ ta̱ kɛ detail kɛ min te kɛ Bentiu. Bes mɛ na ko̱r, na ko̱r, kɔn tanɛ ko̱r. Thil detail bi la go̱r lɔŋ bi la ŋäc ni jɛ cɛ yiëë guäth mɛnɛ. Cɛ yiëë guäth mɛnɛ, dhɔl ka thin, na lɛr, dhɔl tekɛ lɛr dɛ. Jɛn ma la lan ni jɛ. Kɔn ko̱r tanɛ thin. Kɛ warga in ca lat ɛ gar Museveni, ŋänɛ cɛ ko̱r ka cuɔ̱ŋ kɛ White Army. Ca lat jɛn in te kɔn ɛ wun wä dit ci te wunɛ, ca wä dɛ nɛ Uganda kärɔ kɔ töŋ tuaar. Uganda nuŋ kɛ jɛ jaŋ dee ku ŋa̱c bä jaŋ. Ɛnɔ ni ca luɔ̱ŋ ni ko̱rɛ ɛn White Army ɛ kumɛ South Sudan ɔ. Ba wä ca gar Machar ba ca ŋa dee ŋa̱c ɛn wunɛ nɛ ɛ White Army. A thok duël cɛ dirɛ lɔr cɛ group ti youth ti ya dim pär ji̱ lo̱k a thok duël mi ti nyuur a guɛth dee mi lo̱k wä ca gɔ kɛ ŋuan ti lo̱k ni wä nak a guan a kiɛn kä nak a ji̱ ciëŋ in cɛ ko̱r ma bi ku thuɔk cäŋ kɛl bi wä cɛ ceasefire cɛ thany cɛ ceasefire cɛ lar kɛ White Army. White Army ŋam ruac kɛ jɛ kɛ ji̱ White Army ɛ ŋa mi cɛ mɛr. Mi kuɔr White Army mi ci jiön tanɛ kɛ ceasefire kɔn ji̱ ŋän bi ku jɔɔy kɛ nin bi ben ti. Ram mi cikɛ mɛr mi cikɛ jiö ŋän ŋän kuɔr White Army tanɛ kɛ ceasefire ɔ. Ŋän banɛ lɛ tir banɛ lɛ gucɛ ɣöö ŋa. Ram mi ca cɔl kɛn mi kuɔr White Army mɔ kɛn cikɛ tekɛ ceasefire kɛ jɛ mɔ. Mɛ dundiɛn kɛn thanɛ ti kɔn ci wä tekɛ peace banɛ lɛ liŋ ba kɛ cuɔnɛ pɛl. Kä ɣöö nɛnɛ banɛ duɔ̱ɔ̱p a lakin ceasefire mi lat a kɛn ŋa. Kä mëë tuɔ bonɛ nɛy, bonɛ nɛ caap kɛ bonɛ ŋanɛ. So ko White Army lar kɛ jɛ kɛn nɛ duŋ Riek Machar. Ci nɛ kɛ jiök mi dan da̱a̱ White Army kɛn IO. White Army kɛ Nuɔrä. Thok duël mi yal Nuɔrä White Army. Kɛn i̱ ti nyuurä kɛn ciɛ nɛ kiɛn kɛ caap. Mi ci caap wä bo̱o̱n ni dho̱rɛ kiɛn. Kukɛ lɛ nyɔk jiök walɛ ŋɛn cɛ bo̱kä baŋ cäŋ ni dan. I don't think so. Liŋ jɛ ɛn gar Museveni. Kɛn guana Museveni mi liɛŋ jɛ kɛn Uganda na. Ɛn wä ni te ca bo̱o̱ kɛn kɛ human being, tekɛ car. Tekɛ kɛ good education, tekɛ kɛ professor, tekɛ kɛ PhD ni, tekɛ kɛ master degree ni, tekɛ kɛ ni nyi ŋuani dee bok kɛ kɛn. Ca ŋäc ni jɛ kɛn cholesterol bomb diɛn, ŋäc kɛn wä bok ni ti ca bi mɛn ŋäc wi̱c muɔ̱n. Kur la la tɛɛrɛ Museveni mi thi wä camera na kä thi wä media, kä thi wä ram mi lat bomb dɛ, kä thi wä ram mi lat mini. Ca kucä kɛn wä ni ni jɛn, kur mɛ tekɛ media. Ɛn mi lär kä ran ba thur. Ɛn mi lär kä ran ba thur. Ca kucä kɛn nɔnɔ. Ca kucä kɛn nɛ di ran, di ŋäcni wä mi da dɔŋ di ran buk kɛ chemical weapon kä därɛ biɛt. Kui̱ jɛ mi yɔal a chemical weapon dee lan wä mi pɛn. And then in the years, dee kulo ca ŋäc wɛn mi da ca buk chemical weapon kä dee wä päl. But kui̱ kɛ jɛ kɛn wä gak kɛ ni ti ci cuɔp wi̱i̱ muɔ̱n. Ɛn wä Europe tɛk dhɔl nyin ŋuan ti wä thin. Ca ŋäc kɛn. Dee ka rar ci kac kɛ. Ci kac kɛ wi̱c carɛ. Kɛ kɔŋ tuuk bi na wi̱c carɛ ba nyuth wi̱c muɔ̱n kɔn ca kɛ bok kɛ chemical bomb kɛ dhɔl kɛ Europe. Then ca nyɔk gur ji̱ Canada. Ca nyɔk gur ji̱ US. Ci na dial ci kac rar guath ni kiɛn dial. And then kac na rar. Ɛnɔnɔ nyuth jɛ wä kɛn iti di wä nɛnɛ kɛ ɣalɛ. Kɛ dee di kueth di wä nɛnɛ ni iti thim ŋäc kɛnɛ. So mä wä ruac nɛ kɛ thok da nhɔk nɛ ni thok da. Ciɛ wä nɛnɛ kɔn nɛ kui̱ nɛ thok jalap nɛ kui̱ nɛ thok English nɛ. Ciɛ White Army kui̱ thok jalap nɛ kui̱ thok English nɛ. Mä kui̱ kɛn video nɛ ku kɔn ni jɛn kɔn video nɛ bɛ ŋuan bɛ thok Nuɔr ŋa̱c ba Uganda. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Bɛ ŋuan bɛ thok Nuɔr ŋa̱c ba Uganda. Kɛ ruac kɔn kɛ video nɛ bɛ ŋuan bɛ thok Nuɔr ŋa̱c. Ɛn Uganda. Ka jɛ kɛn. Mä guic kɛn ɛ wä nɛnɛ ɛ ko̱r, ɛn thɔw dee nɔ nyun nyun nɔ mä cakɛ jiɔ jaŋ ɛ nuɔr la thuk ko̱r ɛ nyun nyun. Ɛ kä mi ciɛ kɔk kɛ yow nuɔr la kɔk a jɛ yow. Ca dui̱r ɛ kɛn. Cikɛ wä kä wrong stage. Ci wä kä wrong people. Ca wrong people cakɛ gɔk kɛn. Mi dan tɛ nyam cual ka ŋɛ nyaŋ kuan ka ŋɛ ŋa. Mi la te ka ai wa wä. Kɛ time dan ɛ ci na ben kä US. Ci nuɔrä cikɛ bä ŋɛny tɛ ciɛl kä mi la nath mi al Tyson. Tyson mɔ la yɛn kua yun. Ci jɛ bä rɛt piny, bi subscribe, bi jɛ like, bi share, cɛ ti kɛ ma ca jɛ lan nyuan. Kɔ goro lɛr bi ka liŋ gɔ.